Ҫӗр чавакан ҫамрӑк хӗр Христин, Хӗрлӗ Ҫар лейтенанчӗ Никон Серов, патшалӑх хӑрушсӑрлӑхӗн сержанчӗ Герасим Петров. Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ драмӑра юрату виҫкӗтеслӗхне сӑнарланӑ. Мӗнле шӑпа кӗтет вӗсене, ҫак ыйтӑва эсир Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче уҫӑмлатма пултаратӑр. Ҫак вӑхӑтра шӑпах спектаклӗн премьери пырать. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Республикӑри театрсем пӗри хыҫҫӑн тепри ҫӗнӗ спектакльсем кӑтартаҫҫӗ. Паян Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» спектаклӗн премьера умӗнхи куравӗ пулчӗ. Премьера пуҫланичченех чи малтанах спектакле курма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе республикӑри министрсем килчӗҫ. «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» пьесӑна Владислав Николаев ҫырнӑ. Пьесӑри пулӑмсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пулса иртеҫҫӗ. Автор шухӑшӗпе кирек мӗнле йывӑрлӑха та юрату ҫӗнтерме пулӑшать. Тӗп сӑнарсем виҫҫӗн. Кунта юрату виҫкӗтеслӗхӗ. Христина, вӑл Сӑр чиккине чавма пынӑскер, тата ҫар лейтенанчӗ, тата хӑрушсӑрлӑх комитечӗн сержанчӗ. Ман пьесӑн шухӑшӗ ҫуралчӗ ӑнсӑртран. Мана Ҫӗмӗрлери таврапӗлӳҫӗ Паянтайкин Анатолий Никанорович каласа пачӗ ҫак историне, ҫак Христин халь сӑнар пирки каласа патӑм. Ҫав историне каласа пачӗ те эп калап, вот чӑн-чӑнах та пьеса тумалли истори. Каймалла, Христина. Кӗт мана. Кӗтсе ил. Кӗтетӗп, Никон. Кӗтсе илетӗпех. Ҫамрӑк хӗрпе лейтенантӑн малалли пурнӑҫне таврапӗлӳҫӗ пӗлмест. Пьесӑра та авторна уҫӑмлатса паман. Сюжета кураканӑн хӑйӗн малалла аталантармалла. Пьесӑна лартма Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ Дмитрий Михайлов пуҫӑннӑ. Тӗп событи тейӗпӗр, чикӗ тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн чикӗ вӑл чикӗ хыҫҫи пур тата чикӗ малти пур. Чикӗ малти вӑл пирӗншӗн эпир фронт тесе каларӑмӑр, чикӗ хыҫалти вӑл тыл тетпӗр. Вот тылри пурнӑҫа, нуша пурнӑҫне, халӑх пурнӑҫне шута илсе тата ҫав чикӗ леш енчи фронт, вӑл, паллах, вӑл фронт тени вӑл, мӗнле калас та, вӑл вилӗмпе танлашать. Мӗншӗн тесессӗн унта салтаксем Ытларах унта ҫав вӑрҫӑ пынӑ ӗнтӗ. Вот ҫав границӑна, ҫав чикӗне эпир палӑртатпӑр. Паллах, фронтра та, тылра та ҫӑмӑл пулман. Спектакльте шӑпах чикӗ ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ. Ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑ пулнине, хатӗрсем ҫитменнине пӑхмасӑр вӗсем тӗллеве пурнӑҫланӑ. Юрату, пурнӑҫ, пурнӑҫ кӑткӑслӑхӗ, пурнӑҫ анлӑлӑхӗ тата тарӑнлӑхӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа паян артистсем питӗ ҫакна витӗмлӗ кӑтартрӗҫ. Чӗрене тивекен, чуна хумхантаракан историне кӑтартса пачӗҫ. Ҫак спектакль никама та вот хумханусӑр хӑвармӗ. «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» спектакль премьери ҫак самантра иртет. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалласа Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли концерт йӗркелерӗ. Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ «Инкеклӗ телей» спектакль кӑтартрӗ. Сыхлӑх чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне ӗмӗрех асӑмра хӑварас тӗллевпе кашни районта кӗске метрлӑ фильмсем ӳкереҫҫӗ. Тӗллевре – опера ҫырасси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов.